Kabu hpa mungga pinra kaw na hkalum la nga ai law. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 10 kaji 4 kaw na 7. Kaning rai nme law, wusu asai hte bainam asai gaw yubak mara hpe galoi mung yeng seng kau ya lu ai n rai. Dai re ai majaw, Hkristu gaw ndai mungkan ga de du sa yang, hkungga hte kumhpa hpe nang n ra nga ndai, nang nye a matu hkumhkrang lajang da nit dai, hkum dingyawng nat ai shagu hkungga hte mara raw ai hkungga hpe nang n sharawng ndai. Shaloi e, laika shabawn hta nye a lam ka da nga ai gaw, yu u, Karai Kasang e, nang myit ra ai hku hkan galaw na, ngai du sa ring ngai, ngu we ai, nga nna tsun ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga gin-yan daw 37 hte n-gun bai la ga. Lahta e hti lai wa sai chyum daw hta, shinggyim masha ni matu Kawa Karai Kasang man e, Madu Yesu a yin la ai lam kaba hpe mu lu nga ai. Madu Yesu hkum shan n sa dagraw shi ai ten e, Karai myu sha yawng sai rawng dusat hkungga hte Karai man de sit shang ai re. Madu Yesu sa du si hkam nna bai hkrung rawt ai hpang gaw, dai Madu hpe hkap la kamsham ai anhte matu, si hkam Yesu hta grau mai kaja hpring tsup ai hkungga kaga n nga sai hpe chye na sai majaw, dusat hkungga ni hte Karai man hta n sit shang sai. Sai rawng dusat hkungga tara hpe Karai Kasang nan Mawshe hku nna shi myu sha ni hpe jaw ya ai rai tim, dai hkungga ni ntsa shi nan myit dik lam n nga ai majaw, shinggyim masha ni a yubak hpe jasan jaseng kashin shatsai ya lu ai lam mung n nga ai. Dusat sai hkungga jaw jau tara jaw da ai Karai nan, dai dusat sai ni a ntsa myit n dik lu ai hte, dai hkungga ni masha a yubak hpe n jaseng ya lu rai tim, hpa rai jaw jau shangun ai nga yang, Madu Yesu si hkam wa na hpe kumla madun na matu re. Karai Kasha sumsing mungga Yesu shinggyim hkum n sa dagraw shi ai ten e, Karai hpe nawng jau lai wa ai sagu bainam dumsu hkrudu wura hkungga ni, gade rai sa na hpe n chye lu ga ai. Rai tim, jaw jau lai wa sai dai hkungga ni yawng, Karai Yesu shinggyim masha ni matu gawng malai hkungga sat tai na hpe yin la myit mada hkap tau hkalum lachyum kumla madun nga ai hte, aten du ai shaloi, sumsing mungga Yesu hpe hkum shan dagraw shangun nna, hkungga yawng a ginchyum ginshi tai wa shangun sai re. Hpa majaw nga yang, hkrang jasat mungkan hta byin wa ai ni yawng gaw, hkrang kata kaman kaw na hpang wa ai hkrai re, masing kaw na mahkyen sa, mahkyen kaw na kumla pra, kumla kaw na she hkrang jasat dan wa ai hkrai re. Karai Kasha sumsing mungga rai nga ai Madu Yesu gaw, Kawa Karai a ninggawn masing mahkyen hpe yin la hkam la nna she, shinggyim hkum dagraw let Kawa a yaw shada lam ni shadik shatup jahpring shatsup wa sai re. Jahpu manu gade kaba na hpe chye ninglen, gade matsan jam jau hkam ra na chye ninglen, gade nni nkri rai na hpe chye ninglen, Kawa Karai hkyen da gran da ya ai wudang hkrun lam hpe, li nlai hkri nhkrai tsam mari shadang du hkra, hkam jan madat mara lai wa nu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw sai rawng dusat hkungga ni a ntsa myit dik lam n nga tim, dai dusat hkungga ni kumla htawng madun nga ai shi Kasha Yesu a sai hkaw hkungga ntsa myit dik nna, shi Kasha Yesu hpe hkap la kamsham ai ni yawng yubak shalawt ya hkrum nga sai. Dai majaw masha gaw Hkristu Yesu a marang e sha Karai man hta dinghpring wa lu nna, yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, sumsing lamu mungdan shang sha wa lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e, nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe